ဒီနေ့သာသနာတော်နှစ်2560ခုနှစ်ကောဇာတကယ1388ခုနှစ်နောင်တကူလာပြီကျော်ခုနှစ်ရက်2019ခုနှစ်လေးလပိုင်း18ရက်နေ့ညချမ်းခါကာလမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးလေကူးမြို့တစ္ဆာရွှေစီကျောင်းတိုက်တွင်မှာရှင်ကျင်းပကြတဲ့ခုနှစ်ရက်တာသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားစခန်းပွဲမှာဒီနေ့တရားဘာဝနာများကြိုးစားအထောက်ကြားဖို့ရောက်ရှိလာကြတဲ့ယောဂီတို့တော်ရှင်တို့ကိုဦးရင်တို့ဗတ်တရားဟောပြခြင်းလေဆိုတော့တန်ယုတ်ပါဠိတော်တခါတဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့ဥဒေယသုတ်တံဆိုတာကိုဦးရင်တို့ဟောဖို့စီစဉ်ထားပါ။ဘာကြောင့်ဥဒေယသုတ်တံလို့နာမည်ပေးရတာတော့ဆိုတော့ဥဒိယပုံနာကိုဟောကြားခဲ့တဲ့တရားဒေသနာဖြစ်လို့ဥဒိယသုတ်တံလို့ဒီလိုနာမည်ပေးရပါ။ဒီသုတ်တံလေးဖြစ်ပေါ်လာခြင်းရဲ့အကြောင်းအရာလေးကနည်းနည်းတော့စိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတယ်။ကာရဝါမှာဘုရားရှင်ကိုရမြကြီးသာဝတိမြို့ထဲကပုံနာတစ်ယောက်ရဲ့အိမ်ကိုစွန့်ခံကြတယ်။အဲ့ဒီပုံနာကသူတော်ဘာတွေကဲ့ရဲ့မှာစိုးလို့တာမြတ်စွာဘုရားကိုစွန့်ထပြီးတော့လောင်းလိုက်ရတာသူ့ရဲ့စိတ်ထဲကမြတ်စွာဘုရားကိုလှူဒန်းခြင်းနဲ့စိတ်စေတနာမရှိဘူး။ဒါကိုလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားကသိပါတယ်။အဲဒီလိုမျိုးစိတ်စေတနာမရှိတဲ့တရားတရားမရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တဏ္ဍာမှာနောက်တစ်ချိန်မှာဒါကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့တရားတစ်ခုဟောပြီးတော့သူလည်းပဲသရဏဂုံတည်နိုင်တဲ့ကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုရမှာကိုတွေ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကမဟာကရုဏာပြတ်ထမ်းပြီးတော့အဲ့ဒီပုံနာရဲ့အိမ်ကိုကြွတာ။အဲ့ဒါတပါတော့သူတွေကဲ့ရဲ့မှာဆိုလို့မြတ်စွာဘုရားကိုသူထားပြီးတော့ဆွံလောင်းတယ်။အဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားလည်းဘာမှမမိရှိပါဘူး။အဲ့ဒါဒုတိယရဲ့လည်းဆက်ပြီးတော့အဲ့ဒီပုံနာရဲ့အိမ်ကိုကြွပြန်တယ်။ကြွတော့လည်းပဲအဲ့ဒီပုံနာကမြတ်စွာဘုရားကိုသူတော်ဘာကဲ့ရဲ့မှာကြောက်လို့ထပ်ပြီးတော့ဆွံကိုလှူရံနဲ့လောင်းမြန်တယ်။ဒါပေမဲ့စိတ်ထဲတော့တိတ်ပြီးတော့မကြည်ဘူးပေါ့နော်။မနေ့ကလည်းလာတယ်၊ဒီနေ့လည်းလာတယ်။ပေးခြင်းနေတယ်ဆိုရင်တော့ကိစ္စမရှိဘူးပါမပေးခြင်းဘူးဆိုတော့သူ့စိတ်ထဲမှာအချမ်းသာအဲ့ဒါတတိယနေ့ရောက်တော့လည်းပဲမြတ်စွာဘုရားဆက်ပြီးတော့ကြွပြန်တယ်အဲ့ဒီပုံနာအိမ်ကိုအဲ့ဒီနေ့ကြတော့အဲ့ဒီပုံနာကတီးမခံနိုင်တော့ယဟန်ဂေါရမလာရှာမန်းတိလို့ငါးတိကိုခဏခဏလာတာကောင်းတာဆိုရင်မစူးဖြစ်ဖြစ်ကြိုက်တာပဲအဲ့ဒါလိုတောင်ပြောတာမြတ်စွာဘုရားရှာမန်းတိလို့ခဏခဏလာတာလို့အဲ့ဒါလိုမြတ်စွာဘုရားကိုပြောတာအဲ့ဒီမှာခဏခဏဆိုတဲ့စကားလေးပါတယ်။ထက်ခါထက်ခါလာတယ်။ပါဠိလိုဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါကိုပုဏ္ဏပုဏ္ဏအဖန်ဖန်ထက်ထက်အဲ့ဒီစကားလုံးလေးကိုအခြေခံပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကတရားတစ်ခုဟောတယ်။ဟောမှာထက်ခါထက်ခါဖြစ်နေတဲ့ကိစ္စတွေအများကြီးရှိတယ်တဲ့။နော်ထက်ခါထက်ခါဖြစ်နေတဲ့ကိစ္စတွေအများကြီးရှိတယ်တဲ့။အဲ့ဒီထက်ခါထက်ခါဖြစ်နေတယ်ဆိုတဲ့ဒီကိစ္စတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အများကြီးစဉ်းစားကြည့်တဲ့နေဒါဦးဇင်းတို့ဒီသုတ်တန်ထဲမှာမြတ်စွာဘုရားကထက်ခါထက်ခါဖြစ်နေတဲ့သဘာဝတရားလေးတွေကိုမြတ်စွာဘုရားဟောပြထားတာလေးကိုစိတ်ဝင်စားဖို့ရတွေ့ရတယ်။ကာထာ၄ပုဒ်မြတ်စွာဘုရားအဲ့ဒီမှာဟောပြထားတယ်။အဲ့ဒီကာထာ၄ပုဒ်ကိုဒီကနေ့မှတ်သားကြရမယ်ပေါ့နော်။ပုဏ္ဏပုဏ္ဏစေဝဝပန္တိပိဇံပုဏ္ဏပုဏ္ဏဝတ္တတိဒေဝရာဇာပုဏ္ဏပုဏ္ဏခိတံကတ္တန္တိကတ္တကပုဏ္ဏပုဏ္ဏဒိညာမှုပင်တိရတ္ထံပထမကာထာလေးအဓိပ္ပာယ်ကဘာပြောတော့ဆိုတော့ပုဏ္ဏပုဏ္ဏဇေဝဖမ္မန်ထထတာလင်ဘီဇံမျိုးစေ့ကိုဝပန္တိစိုက်ပျိုးကြရရတယ်တဲ့။အဲလူတွေဟာအသက်ရှင်တဲ့ရေးအတွက်အာဟာရလိုတယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒီအာဟာရကိုရဖို့အတွက်စိုက်ပျိုးရေးလုပ်ငန်းကိုမလုပ်ကြရဘူးလား။လုပ်ကြရတယ်။အဲ့ဒါဘယ်လိုလုပ်ရတော့ထက်ခါထက်ခါလုပ်ရတယ်တဲ့။တချို့ဆိုရင်တစ်နှစ်ကိုနှစ်ခါသုံးခါတောင်လုပ်ရတာရှိတယ်။အဲ့ဒါတစ်နှစ်တည်းနဲ့ပြီးရောလားဆိုတော့မပြီးဘူးနှစ်နှစ်နဲ့ပြီးလားမပြီးဘူးသုံးနှစ်လေးနှစ်တသက်လုံးရှေ့ကလူတွေလည်းဒီလိုပဲလှုပ်သွားတယ်အခုလူတွေလည်းဒီလိုပဲဆက်ပြီးတော့လုံနေကြတယ်မျိုးစေ့ကိုစိုက်ပျိုးတဲ့ကိစ္စကိုလူတွေဟာဘယ်နှခါလောက်လုပ်ခဲ့ပြီလို့အကျဉ်းကိုရည်တွက်လို့ရနိုင်မလားစဉ်းစားနော်ဒါလေးမျက်စောပဲပြောပြတာပုဏ္ဏပုဏ္ဏစေဝဖန်ဖန်ထထတာလည်းဘီဇံမျိုးစေ့ကိုဝပန္တိစိုက်ကြရတယ်တဲ့အရေးရာရင်လို့စိုက်တာရှိတယ်နော်ဒီစားခြင်းတို့စိုက်တာရှိတယ်ပန့်ပွင့်ရခြင်းတို့စိုက်တာရှိတယ်အမျိုးမျိုးစိုက်ကြပြိုးကြလောက်ကြကန်ကြတာမရှိဘူးလားရှိတယ်ပ
Puna puna wada di dewa raza. Dewa raza mumeng alabe puna puna pamantata wada di juani re re kai. Muyo ale cingkala re lebe. Cing ini tadi gue jitu ame solusi he. So nai mamala. Cing ini tada kaga tada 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 muwa juani rabe li. Hoda mola. Puna puna kita kata di kata gar. Puna puna pamantata dale. Kadaga le tamaru di kedan le go kedan di loja hari le saide duri gale be pamanta da loja hari puna puna dinya mu benti radan puna puna pamanta da dalia na dinya zabalo ya tana do radan kaja hari kaya uja hari loja hari daga rasin nabe suin le be alon yi pare kisa tada wari shin ta yi dwe di ahara da go yi di ji sha pui jaya ra. Kua yang ni lisa tau ni ya bimelu di harali kemsi bolare asa acang dia lili hosin aji me sulu sihe ya suwa pemen paman lu kain song ya taya re sura kuma dui nai mula dui nai ni eri kisa ga takare hodala moho hure taka takabe nyingui me suen lebe nyingui dia ni tali hu sao on to nai le kau nai mo no sebi do duri ya kada miya suwa biya pami si biya no. Puna puna jasaka jasanti puna puna dana pedi dadanti puna puna dana pedi dadidawa puna puna taka mubendi dana jasaka taung yang dudu di puna puna pamantata jasanti taung ni jago i taung ni duri gale tata taung ni jare ni miuzo ni taung ni jare dini ma taung ni dia sulul namo ma taung ni dia sulang na lau gobe mesi dia mienu meyang tata warain tata warain ha taung do taung ni jare. Dekat mana ujian lu lebe tahun ni dari mesti ulah. Padahal dua hari tahun ni tu, senar senar jibo. No tahun hari ha, jadi hari bawa mium mium mudi ni mebo. Hula, kalau je dongga miba jika tahun ni dari mesti ulah. No jua ya lalu cincin kulujin aku tahun ni dari mesti ulah. Sire, miba sih lalu le tak demi dia ni bawa kulu aja kup jam biru tahun aku mesti ulah. Sire, tahun ni lebe lebe lonceng lelu soya. Hula. Lukan bau goreng, lu beri bau goreng di sekarang di biru tahun lalu gue mien lu biru, ada mula. Tergalam ada ujian uye buah mah, lu aja deh lu. No tahun yang jam sih easy ah biru ah lu jahat hari sih deh, hula. Tahu mnya suap ya ga? Tahun ni lu dia leh tetet tahun ni jahat hari deh. Dana bedi, dana sih lu galah deh puna puna, paman tetet dandan di ini jago ini, ha. Sina sih deh luri, terada ya sih deh luri. Bibu gambo warna apa deh luri galah be. Tetap balu ni tu. Ini jari. Ini doa apa sih doa? Puna puna dana beri dari doa. Puna puna tak kamu beri dana. Elu tetap ini jari dana sini garo. Puna puna paman tetap dale tak kamu beri dana. Elu yang ada naya nabi itu kaya jaga kau ini. Paman tetap beri luri garo. Kau yang dia nabi itu kaya jari. Dosa yang ada dia kau naga, biar luri nabi jauh deh lu, biar dia mabah. Tahun ni luri nabi jauh deh lu, mabah. Aula, biar ni tahun ni biar kau nahu, biar kau nahu. Nabi yang kau nahu tahun yang mau ni, hala, tak ada bawa, no. Tapi yang dunia amun kan yang dosa, tahun ni tahun jila. No, tak ada tahun yang no, kamu dekat no, mau tak mabah. Oh ya lah. Tanya orang itu, zaman dulu ni macam orang dari kulai siapa? Dunia di kan ini jadi lupa wah lupa wah, orang ni duduk eh, no tahu ada apa tu? Orang ni duduk eh, kau yang luar cerita macam biasa mulu, mulu ni dulu ini lontu eh, tahu lah aku pernah malay kene, macam biasa mulu ni semua dah lebe, mula eh, ah, ada lesen ada siapa? Macam biasa mulu jual dah lebar tu, mula. Bijin mulu jual dah lebe, cengang dah dah jiro, masih lah, oh ya lah, tahu ada le, macam dah, bijin mulu jual dah le, macam dah, ini lo, macam mana bila jaya no, bo biro kau na, tahu ada lu lebe, tahu tetap, oh lah, bila lu lebe, bijin mulu jual siapa, belu, paman tetap bija de, dana sini ya, paman tetap hendap jiwa, naya aku, caujaya de, raga dana bosi tua. Nampaknya zaman lini dari mnya sofia sebion. Puna puna kidan di gaduhan di puna puna wesau ubedi madara.
Puna puna kilam di panadisa puna puna kapo mubi di mandore tadi ya kata dia. Tapi apa biarung solo. Kira ni kan nunyi temaru di puna puna paman tada duhan di nunyi yujaga ini. Nau nunyi deh bukur ini. Paman tada dulu balu jaru nunyi jari ini. Puna puna weso ubi di mandala. Puna puna paman tada dale weso ubi di mandala. No, no, bau saleya tu yang begini, no, majidi itu, paman tada, kajaya leh. Daga nak tapi lo lihat dia jauh yang aku jauhin lo, rale aku sabi lo mian sabya kena. No, no, anda ni dia luli ha, paman tada no, anda guni jalan. No, angin leh dia, begini, no, majidi itu, paman tada, kajau jaya leh. Di sini rale aku uzinga, nanti kau ni jalan, nengel orang, ema, no, no, majidi kau mula lagi leh. อุเนยะอี้ซงอม่าก็น้องเงยได้อม่ากูน้องอะไรก็แล้วส่งไปงงๆๆอ่ะไอ้นี่น้องมาจีอ่ะตลอดชีวะพี่อะไรเอียงมาไอ้นี่น้องมาจีอ่ะน้องอะไรน่ะก็มวยเด้นะครับอะมาแต่ก็มวยได้แล้วเนี่ยเดินเลยเว้ยก็อ๋อดิสิก้องๆเนี่ยยังซ่าอ่ะแล้วดูดีอ่ะแต่ก็มวยเนี่ยขาจ๋าแล้วไอ้นี่น้องมาจีจ๋าแล้วอุเนยะว่าไอ้เบี้ยวนี่จ๋าแล้วมันตีอยู่มันเลยน่ะไอ้เราจีมาน้องอาจารย์รับสิจีน้องน้องมาจีอ่ะบูเว้ยเว้ยเราโดมา นู่นล่ะจ้าเลยแต่หน้ามาจีเนี่ยหน้าจีว่าบลูพี่เนี่ยนู่นเนี่ยพลันช้าบลูพี่เบี้ยวไอ้ที่มวยถ้าเรนน้าพ่อสาลีมวยบีกาสาลีกูคุยกับสวยตัวละโอ้ไอ้ที่มันหน้ามาจีก็ยาวนะแต่ลูกก็ดีโชว์รู้ตัวดีเลยแต่คุยกับสามีเนี่ยบีไอ้ที่น้าพ่อสาลีกูเป็นยังไงสาสารองสุดอ่ะมีกันไงสาสารแต่มีกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอหน่อยไอ้ที่น้าเลยอ่ะแต่ไม่เนี่ยเดี๋ยวเลยไอ้ที่น้าเลยอ่ะมันเดี๋ยวเด็กเล็กเล็กเด
miro sobiro. Ta uzen uzen chiti, rinoazia, engo yongambio, lo juisawa. Jojanaga uzen kalidonga. Edinama yizian, and one of Nijara, no? Nanu Nide Sura, Nabosa lazy man yellow yara, who cooked on meto menori vari lemaho. Ada uzeno, nanu Nide Kisava. Toto bemane Kisa, no didema toya di daga duriso no daga, dijan, you are duri to an endale on Pobia. Mama jia tu ye no ne ma no di si ni dai ko wa nyi yu lu ma ya wo a lou ya dong so do a di no pao sa le ko a yin no cha pe yang a yin pa pi lo ma ne lin ne ka ma tu no ong ji ka a ni da wo no cha pe yang a yin no ma le ko en de klei le ne pa pi lo pya a ma de klei le ko ne ne tai lai de ko a da tu da so bi so do ma no ma jia tu ye no di ko cha pe da a di ma no wo no de ya a yin so lo kaung ni de chei ma be a yin ten ma no ไอ้นอบ้องซาลีโหจูเนี่ยอึนซวยตัวไอ้จะมาลูอ่ะลุไปแล้วยูอ่ะตลอดไม่เตียะได้กิจสารเนาะนอบ้องซาลีสิเห็นเนาะนอนโหอ่ะเนาะสินี่เลยไอ้ละตูลามาเว้ชะไปล่ะสุรุดาก็ตู้โหไปไปสุรุดามาตู้โหเผยไปแล้วโกอ่ะยูอ่ะเลยตะพอเนาะๆๆเนี่ยตึกดอสึกช้างตาเนี่ยไม่กล้าอ่ะแต่ไอ้นอลีอ่ะอเมดันดีไม่อยู่เว้จี้ไปแล้วยงนี่ แต่ที่น้องเบาซาลีอ่ะมีเงินน้องมาดีกว่าขนาดขนาดกายอะไรสุดเลยอุ้มมาก็ตัวเราบ่งบ่อเลยบ่เนาะอันลงเลยไปตัวโอ้แต่ย้อนเส้นจีเดียวก็เลยสีเดียวน้องเบาซาลีเนี่ยน้องมาเห็นเนี่ยเป็นตัวลูกมาตัวคุ้ยเดียวไม่สีก็จะเว้ยไปน้องเบาซาลีก็ไม่มีเงินเลยไม่เอี้ยอ่อนเลยนะเว้ยไปเอี้ยไม่มีเงินเลยน้องเบาซาลีอ่ะอ่อนเลยนะแต่ลีดีกูน้าเลยทำมาน้องเบี้ยไม่อุ้มมาเอาปูบีโร่เส้นนั้นลูกก้าวนะเอาละ อะนวนุญิเตลูกฤาเลยเวถักกะถักกะนวนุโกญิจาเลยเดน้อบ้องซาเลยอะเลยมีเกนวมาซีโหถักกะถักกะกะยะเลยปุณะปุณะกิเลมดิพันนะดิซาถักกะถักกะเปมมายะเลยซินยะเลยตงลุยะเลยเดโอเดไอ้นี้น้อบ้องซาเลยอะปะยะโกขะเนดาเนาะตงดันยองจุติติเนฉีโลก็รอท้องกะเนปัดตองยงไปไล่ดาเวตัวอะตลอดโกปะยะขะเนดาเนาะกิเลมดิพันนะดิซากิเลมดิเปมมันเนพันนะดิซาอะล้นตงลุเดเด มีกินดีกว่ากบด้วยดีนัวเลยอ่ะเจ้าอะไรกันยังไงเอาล่ะตาผมจะสอบพี่ว่าอุปมาเนี่ยนับจอดาเสบีโรเลี้ยนนับจอดินนักบาโรอุณาปุณากับว่ามุบิดิมันโดเลยตากาดิกามันโดปิญญาดงเนี่ยไม่เมตุปกุโรดีปุณาปุณาพมัดดะกับว่ามีวันใดตัวอุบิดิกายอะไรเนี่ยเนี่ยเรื่องอดีตเนี่ยไม่ใช่เรื่องลูกถ้าก็ถ้าก็มีวันกลางกูก็ยังไงเลย
Mungkin nama Azizi kita kata kah, tolong lalu, ini memang kaya terumbu. Ada wari halve, kami uang kau, kata kah kaya, pelu terwari kaya lalu. Mandor sudah segala ni ya, di bawah nale bulu. Mandar sudah, tiada nombe main merelu. Main merel sudah bahu pula lalu, main merel sudah mati lalu pula, tiada tiada lalu mati lalu pula. Luin jua ini nanti sali bahu mati lalu. Karena hasilnya dia belum tahu, lupa di duka bijinya jam dia bijinya belum tahu, lupa cewa yang di neiban cinta bijinya belum neiban cinta boleh mati. Ha, karena hasilnya dia belum tahu, na neiban cinta dia belum tahu, di mati pun aku sila bi solusi, no di karena ya bama, soal mede sudah tenar lupa kat dijawab pilih, na di dia boleh salam dia niaga, apa nu jual aku pada tu mami malam mati. Alam kaum barai jadi dah mana ni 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 siapa dia? Tanya wabiu dia jadi dah tu, tu baru matua lah lo. Kau jadi dah ya siapa bung siapa ni dia boleh berpibi wawa dia biar nasa tu, mesti memi naga terjauh. Dia jadi dah je tanah ni kaum ni tanya wabiu dia jadi dah si dia tu, mesti naga terjauh. Dia jangan kujang tua tu ya jadi dah tu, masuk kau naik. Hei lah, elu berujian lo, wakana siapa dia lo? No di emman di dia nasa aku mati dah kat dia, ni macam dah aku mati dah kat dia, eri cawan ni ya dua jam, wakana ya bomar, kalau malu ujian dulu ya, tu ada memori sudah, loba dah tenar dah, si dek, eri tenar di bawa adit depan tapi lo si cie cawan dia abis, hula, mandas sudah, elah aku biola, no karena ya dia nasa aku memi ni dua jam, di karena juga bertapi lo yakin dek si dek. Eri jadi nasi itu bawa dana lo kau mana? Eri bawa dana si dia dua jam, kami uang kau tu apa? Taka taka, awak ni ada, hula. Lo dekat malu ujian lo dulu. Kau ha, lumaila, mama ide lula lo. Lo lili nenek, wibawa si dia cuma cuy. Nada bawa depan, beri dana ni ya, umala, mana ya umala sudah gune. Nada tanya dah bilo cuma cuy, lembut ini nai mula. Taka lo alam ni mana tanya dah aje mana? Aku jodoh saya di Wolu biru bengi ye sih ala amai deh lula udah mamai bupo, hula. Tuh tu lebe miwang aku ambu udah cawan dia ni ku lalu ni di deh sih, ku hadi di naya mana mai mele bugu miusare maro panim bupo, hula lah. Taja miwang aku taka taka awal deh sudah belu lumiu le lumi ye, tisaliwa aku mati memienya lu, na diwa kanaya poma, tu dah memomu maginya deh bugu deh toyan lama, no. Takau jenuh tadi ya kata ali. Takau jenuh lagu mnya kata jalan. Elu miwang aku tak kata kata awya lu. Pada faham siapa isu yang bahari tak kata kata si lamale. Takau senaya, no? Puna puna saya di miyadisa puna puna tiwa tiga harandi. Puna puna faham tata dalih saya disa muile muipoyai miyadisa tiile tiayai. Tak kata kata muipoyai biye tak kata kata Tisunya ada, terus hebat jualai domeh. Puna puna, paman tada tiwadika, no, dengannya itu mimi ya jualanku harandi desa jago ni, no dijauhkan aku iyo, taka taka, no dengannya itu, pula aku kanya ya. Dan miwang aku awya bi surane, si singa di ini tadi kata biro melaula, no, apa paman tada muipaya de, paman tada tisunya de. Apa mana ada alang wangku tinjang kongku abu kaya deh, hula. Taka ujian umnya suapi aga. No bawa ye dia nasa bawa ye doka aku. No tiri mimi si dah aku belu yang jaja jolai dah. Bawa ye jijah tunggu dia nasa aga balai lumbi ya tesunya me. Ada mula. Pisah le no biye bapie malu. Biye mabe no baji be pisah luni ni. No baji be jatah le lupa biop biop luni tham yugo be paysan thar le lusu su biye no bapie malu. Biye mabe. Dia membawa hari kita musi dia bawa lo, masukan ibu sudah kata, tiada dia go senap buat pukulan, pepen ini senap buat pukulan, Thailand, tapi bawa ni ni, dia membawa, kau ni bawa, mahu buat sudah, alam tinjau. Nampak hari ibu mereka sudah go, bumbung jenis solusi, ni ni macam si jenis solusi, tiada dia go dah, tak ada go senap jilai, okelah, nampak tiada dia pun senap dia bawa di, hari ibu mahu si buat sudah go. Dengan dia aku senarai dunia ini jangan tekan tekanlah ribu aku naale naale memu. Pilihlah biar tidur. Pilihlah biar tidur. Dah beri. Ada mula.
Tajam yeswa piaga. Una bunda zaidi miya disa. Miwangong onya bishoeno. Eri boku papi mado. Muipoa lime. Biye daya lime. Di biye lebe tanya gu. Paman tada di kana jualangu. Tebura gu. Kaya lime. Dari nama ujenu. Muira ne di daya jama. Nah paman tada sini re kisari gu lebe nale gu luar. Muira ne di daya jama. Paman tada sini re kisari. นะพม่าถ้าดับขึ้นนี่แหละกิจสารนี่ก็เจ้าไม่สุรุษิเหเบ้ซ้อมรอหอดมอล่ะอะคูนอกตะกะละมาโรนอกวินลีวินไนทีเดทีไรทีเดทวลีทวไนทีเดทีไรทีเดทีวินลีทวลีทวนี่วินนี่แหละกิจสารนอพม่าถ้าดับมาบลาพม่าถ้าดับขึ้นนี่เบ้ชีตั่วไหนมาโรอเมริกันนากูยี่เอาซีเดนจะเอาซีเดนจะลุอะนี่แหละถ้าจังบ่ลุเนี่ยเลยอ่ะวินนี่อ่ะเดลุงยองดูลุนี่แหละ ကိုလို့တာမဘူးเนาะဒီအစုံနဲ့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးเนี่ยပေါင်းဆက်ပြီးတော့လေဝင်အောင်လုပ်နေတာသူ့လိုအချက်ကိုသူ့ရအောင်ယူနေတာတဘလောက်ကြာပြီတော့ဘယ်နှကြိမ်ရှိပြီတော့ဘယ်ပြောနိုင်မှာတော့ဟုတ်လားတခါလေးထွက်သွားတယ်ကိုလို့ထွက်သွားတာမဟုတ်တော့ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကသူ့ရဲ့မလိုလားတဲ့တော့မလိုလားအတဲ့အရာတွေကိုသူ့တူဘာလို့ပြစ်တာတော့ထုတ်ပလိုက်တာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအဲ့ဒီကိစ္စကအ
we sari we get up lao shiro. Johnny Jazari who got Joe Biro. Not doing it at duty who got two biro. How you journey at Pamantata di lao shiro. Chinija Loba, the web chip biro. Chinija Doda, the web chinija of lao shiro. Hola. Eradi chip biro. Chinija Pula Muri, Nanda Murine. Sing in the yard at Pamantata di of lao shiro. Yalapin, the government of New Yabuama, Pamantata diga. Kaunari, Yadala, Makaunari, Yadala, Joe, and Blue Domino. Macaune, Pamantata di Vemiana, no? Taja Macaune, Pamantata do ye, Joseph Chide, Senior Dukago Leve, Pula Mugu Leve, Pamantata, Kanzaya, eh? Duka with an arile, Pamantata, eh? Duka with an arile, Pamantata, eh? Taja Bab, Pinni, Pinni, D. Coop, Pinni, the case I'm new to. Nadillo, case I'm you need to. Penetin, no, she care the lay, Suraligo, Senajin, Leve, Tangwe, Gaja, Kaune. The case of Pipi, Takataka, Pinni, the case I even yarn. Dao ko sai the ma ma yo nai mu ma ee nai mu dao ba ba lo ta ya ni ya hote mo la sin ta ji no tamin so na dai sa ni ya no sa kaung lai da so bi lo tamin sa da pyin lai da lo chi ke de hote mo la sin ta ji no sa da ne sa lai ya so yin da bu lo tin ni lo zain khan ne kaisa lo daw tin ni da chi de hote la da jaw de ke sin ta ji me so yin di bwa ma pa man tat tat phit ni de kaisa ri ya alun dia ma ma mya au la mya de a thu thi phin Agudo Kilida, Pamanta Tapside, two Agudo Kilida, Rojan, sing along Pula, Pema, Sierra, Lile, a Pamanta Tapside, Ah, Maletura, Maho, Dari, Vetta Biro, Chini, Hola, Tieda Gonson Dore and Italego, Vivanji, Sizzi, Nelly Laviami, Hola, Canago do Deare, Savota Voloare, No Shabu or Dwellungango Doyare, Sayo Teo Luba, Lunija, Lupio Nija, Jo, Tuanija, Kiyoa. Not doing it alone and two Peter Peter Baro. No Unija, Unani Jadina, Tinija, Dejaya Rambo, Dava, Odamola. Tajam Wipara and Tisoni, Jama, Chimbo needed Paman Tata Digo, Nyan Che, Biro, Nalebu, Malula, Loreno. To get a gap chinit out of Bari Rumbe, Senior Dukari, where Paman Tata Chinitava. Oh, Yala. Not Senior Dukari, where Paman Tata Chinit. Taja, you know, ladies of Yajitare, Linga Lady, she. Dandi Zadi Kana Shiga, Yati Boga, Sadi, then make we go in them against that, Jung Jai Lado. Usa Doga, Judang, would you eat them? We win them, Buchan Doka, and Nitan, and Nita Jam, Sika Maji. Messing in sight, a light, a lessing about Chen Adi, Jebwa, and Nanda, Dijon Yadi, Mula Zadi, and Nondi, look so Yaji. No, Sadi Jesia, Zaramana Doga, Bride, Wadoka, Domanada, Ubayada. Eddie had the volley was Yibiara. No, do you look silly, Loji? No, doga, breedy, what doka, domada, umaya, da, sure. No, doka, senior doka, a jiamchi, ma'am, you. No, doga, sura, ma dorado, sewing up. Woman sewing here, a genie, a tete, plum yaga, vile, lucina, eh? Canam love football. Hold a mola. Breedy was sura vale, mujuiana. Mujuida, sure, any amount, you know. Not dandy, mujuida, she did, and then trapido, mujuida, she did. When you never go to the government, you can't go to the government. You can't go to the government.
ကနာကူကဘောက်ပြန်လို့ယောဂဘုရားနှိမ့်ဆက်လို့ဆင်းရဲတာကတကြောင်းအမျိုးမျိုးသောကြောင်းကြောင့်ကနာကူကြီးဆင်းရဲတဲ့ဒုက္ခဆိုတာကနာရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီမရှောင်နိုင်ဘူးဘာမှတတ်တာဖြစ်ရတယ်။ဓမ္မတတ္တဆိုတာမပြောတာတော့စိတ်ဆင်းရဲတာဒီစိတ်ဆင်းရဲတဲ့ဆိုတဲ့ကိစ္စကလည်းပဲဘဝမှာအဖမ်းမှန်တတ်တာဖြစ်ကြဟုတ်လားစိတ်ပါကြောင့်ဆင်းရဲတော့စိတ်ပါကြောင့်ဖြစ်ဆင်းရ
ဟုတ်လားကိုယ့်ရဲ့အတွေးတွေကတဘာဝမကြလို့ဆိတ်ချမ်းသာအောင်ကိုမတွေးတဲ့လို့တနည်းအားဖြင့်စိတ်မစင်းရဲအောင်ကိုမတွေးတဲ့လို့စိတ်စင်းရဲကြရတာပဲများပါတယ်ဆိုကြပါစို့ယောဂဘုရားဖြစ်တယ်เนาะခန္ဓာကိုယ်ကြီးစင်းရဲတယ်ဆိုတော့စိတ်လည်းစင်းရဲတယ်အကြောင်းရှိတယ်အဲ့ဒီလိုအနေထားမျိုးမှာစိတ်စင်းရဲတယ်ဆိုတာတော့ထားတော့ဟုတ်လားเนาะသို့တော်လည်းပဲတခါတည်းရမှာကိုယ့်အနေကိုပဲ စိတ်ကိုမထားတဲ့လို့စိတ်ဆင်းရဲနေကြတဲ့လူတွေလည်းအများကြီးရှိတယ်ဟုတ်လားစိတ်ကလေးကိုတဲ့အောင်ထားတဲ့လိုက်လို့ထားလိုက်လို့ရှိရင်မဆင်းရဲဘူးပေါ့เนาะတချို့စိတ်ဆင်းရဲမှုကရှောင်ဖို့နည်းနည်းခက်တယ်မဖြစ်မနေဆင်းကိုဆင်းရဲမဲ့အနေထားမျိုးကြီးပေါ့လေဟုတ်လားတချို့စိတ်ဆင်းရဲမှုကကိုရှောင်တတ်မယ်ဆိုရင်ရှောင်လို့ရတယ်ရသောဖြင့်တော့အဲ့ဒီစိတ်ဆင်းရဲလာပြီဆိုရင်အဲ့ဒီစိတ်
Eri cima aku balu lu, tak tahu yang lah, po. Tahu lah. Dekat liku si sini ni dia kisah dia. Oh, kau gugur dah, nama leh muri jang, maya muri jang, sini ni ada. Dekat liku si sini dia jang, mahu. Tahu lo, cecep ni ni lepas, nale pun lori, no, di sini lepas jauh jauh, dong kau mana, tu tu, ujung tu, no di jang ya lah, di kamp jauh, mahu dek dua jang, sebiji tu ayam, hola. Toka beri dia, toka doman ada, biru baru, ubaya ada, yang semua pemban. Asyik di sini lawi sini dua pemain. No, sini dua sura. Jangan pun ada ngapa, aje bola ini sura. Anak dah sihir, dah tapi bola ada. Mui pasang ku, jangan biar biar sihir ada. Apa mana tak sini ni ada ni tau. Tahu sura iya sihir, no. Dan di sini kan dah sihga. Kalau orang sini naya tokau ni tu yang lengali ga. Dan di sini kan dah sihga. Nyati boga sadi tempe kui kui ni pun makin sedah. Cungcai lah tu. Bangsaan muri pada muri ni ada cima baluan, kaya lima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 . Ada cima ada kalau mereka ujian urut, pemandang yang di naik melut cima adalah, yang di naik mahu, hula. Makin sedap, cungjai lah tu. Pusat toka juta mujur, si tema pusat dari pelare, kewang jua untuk jawa hulu dah tayar, juta mujur, hula. Pusat toka juta mujur. Dan mui wendam ucian doka anita jang sega maji mesingin syai elai elir ha, kau ni no, ada tu. Dan mui doka, no, ada mui yang jang mubi wala, jang mubi wala doka yang wala dia ni mesti bula. Nampu ucian doka, no anita jang, anita sudah baru. Kau merola ada menyenye ne, macam ne, ayu ni ho, anita ayu ni bula, hula. Ada mui wendam ucian, ada mui wendam ni. Hula wendam sura segala le toro toro lansia kau. Palu ada wendam ya le. No, nasi ni jangan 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 no. Palu jang wendam jang. Hula wendam ni jom biar kau tua be wendam jang. Hula, no. Ada mui wendam ucian doka. Anita jauh sega maji mesingin syai elai elai siang awa ajian adi. Cepat ananda tujuan jadi mula jadi nong di jadi ya lupa lah tujuan apa pemandu dah doka. Enak aku jenuh. Nampak risa tu muka dimini mah selalu biasa je. Langsung ni unjuk lengan lega lewe long kau mah. Enak kalau iwan bida tak kibul tak doka karena tak temu dia hodi sudah lego cipir je lah. Bukan daya si mesuane tunggu aga sabit demjaga tak dah mahu dah mantau do. Naya unade amian lelo aje awiza thoma biasa je. Sedamarna asong jadi, dhamma abjad senabagu, ingan luwe, ilian nabe, atian luwe, lihat, awal lili, wenwe si,
ชีลีตะเมอนันตะก็ทุกข์อุทิมิญญะมะกั่วอัสสะเสร็จเลยตะตะทุกข์ธรรมัญญะติปะวะอีกูဖြစ်ท้องดิปริสันตะบุพพะเอ็งกาสนะบาเนาะพระพุทธเจ้าพระญาติเนาะดีถวินเอามุกะเดพระพุทธเจ้าพระญาติเนาะดีถวินเอามุกะเดสะไวญีโหไปตะโลอะโลจัญญัญญ์ญ์ญ์ตีจะไม่รู้ทีเนาะไอ้พระพุทธเจ้าพระญาติเอ็งกาสนะบากู ดาลูเวดาณเบดางาเวดาตูเวดาปุคคตัตตวะเวโลอมายุญญ์สวนลั้นปี้รอณีจะเดสุดะอณีทาเลโกสรุปยี้อ่ะยี้ล่ะหุล่ะวุตันเตยาชิเมนสวาไนตุงากะสะผิดตะเมยกาตัตตะมะโหธรรมันทุฏโฑนายุณะเตนอเมญลิ้นรอเนาะผิดปอณีเดตะบาวะเตยาริหาตูแลหมูบุงาแลหมูปุคคตัตตวะแลหมูพูเดนายุณะเตนอเมญลิ้นรอ အရှင်အဝိဇ္ဇာထိုမှဖြာ၍ဇရာမရဏအဆုံးကြသည့်ဓမ္မအပြား12ပါးကိုနော်အဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါရသင်္ခါရပစ္စယဝိညာဏနောက်ဆုံးဘယ်မှာဆုံးတော်လဲဇာတိပစ္စယဇရာမရဏတောကပရိဒေဝဒုက္ခဒုမရတအုပါယတအဲ့ဒီမှာဆုံးအရှင်အဝိဇ္ဇာထိုမှဖြာ၍ဇရာမရဏအဆုံးကြသည့်ဓမ္မအပြား12ပါးကိုဤကလူပင်ဤလင်နှစ်ပဲအထင်လွဲလျက်တဝဲလီလီဝင့်ွယ်စီဤတဲ့ ဒါဒီဘုပဲဒကာသမားတို့ဦးဇင်းတို့တွေကတက္ကရာဒိဋ္ဌိနဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝါ၅သူဆိုတဲ့အထင်မှားမှုကြီးနဲ့နေနေကြလို့တဝဲလီလီဝင့်ွယ်စီဤ။နောက်တန်တရားဝရှင်ရဲကမလွတ်နိုင်တာအဲ့ဒီတက္ကရာဒိဋ္ဌိဆိုတဲ့တန်ရုံးစဉ်ဂျိုးကအဓိကချီနောင်တာလို့။တဝဲလီလီဝင့်ွယ်စီဤရှိလီသမျှအနန္တကသုခဟုသည်မြူမြမကွအဆက်ဆက်လျင်တတ္တဒုက္ခဓမ္မံရသည်ဘဝဤကိုဖြစ်ထုံးသည်လို့ဆို
တဲ့အနေထားတွေကဘာတွေလဲလို့မေးရဒါတွေပဲဟုတ်ရဲ့လားနောက်ဖြစ်နေကြတွေပဲဖြစ်ပြီးတော့ပြီးနေကြပြီးသွားပြီးတော့နောက်ထပ်ပြီးတော့မယိုးနိုင်မအီနိုင်ဒါကဘက်တက္ကသမတို့အရှင်တို့တွေပြန်ထပ်ပြီးတော့ဖြစ်အောင်ဖန်တီးနေကြရမရောက်ဘူးလားရောက်တယ်အဲ့ဒါကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတာနော်ပုဏ္ဏပုဏ္ဏဇာတိမိယတိသာပုဏ္ဏပုဏ္ဏတိဝတိကံဟရန္တိနော်အဖမှန်ထပ်သင်္ချိုင်းကိုလည်းပဲဒီရုပ်အလောင်းကိုသေးတာကိုခံကြရလေတဲ့နော်ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားနှောပြထားတဲ့ဒေသနာတစ်ခုရှိတယ်နော်ကတတိဝတိကသင်္ချိုင်းမြေကိုတိုးပွားစေခဲ့လှပြီလို့ဒီအသုံးအနှုန်းလေးရှိနော်ဦးဇင်းတို့နမတကတန်ယုံမှာတတဝတ္တဥစီတယောက်စီရဲ့ဝါတန်တရားမှာကျင့်လည်ခဲ့ရတဲ့အနေအထားတွေဘယ်လောက်များလဲအဖမှန်ထပ်တွေဘယ်လောက်များခဲ့လဲဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားကပုံပေါ်ဟောတဲ့ဒေသနာတွေအများကြီးရှိတတဝတ္တဥစီတယောက်စီရဲ့နော်အယိုးတွေကိုများတကယ်လို့စုထားလို့ရာသကောင်းဆိုလို့ရှိရင်နော်ဒီဗဒ္ဒကဘာဒီကဘာမှာကိုပဲဝေပုံလားတောင်ကြီးထက်တောင်ပို့ပြီးတော့မြင့်နိုင်တယ်တဲ့တတဝတ္တတယောက်စီရဲ့အယိုးဟုတ်လားပြီးတော့ဦးဇင်းတို့အတ္တဝါတဝူတယောက်စီရဲ့ဘောတန်တရားတစ်ယောက်မှာခေါင်းကိုအဖြတ်ခံရလို့နော်လေဘင်းကထွက်ကြလာတဲ့သွေးကိုတကယ်လို့စုထားလို့ရသောင်းဆိုရင်ဘာတဝူတရား၄ခြင်းမှာရှိတဲ့ရေထဲတောင်များမယ်လို့ဒီလိုလဲဟောတယ်။အတ္တဝါတဝူစီတယောက်စီရဲ့တောက်သုံးခဲ့တဲ့အမိရဲ့နှုတ်ရည်တွေကိုစုထားလို့များရသောင်းဆိုရင်ဘာတဝူတရား၄ခြင်းမှာရှိတဲ့ရေထဲများမယ်လို့ဒီလိုဟောတာလည်းရှိတယ်။အတ္တဝါတဝူစီတယောက်စီရဲ့ဘဝမှာအလိုမကျမှုတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြားခဲ့ရတဲ့ဒီမျက်ရည်အဲ့ဒီမျက်ရည်တွေကိုစုထားလို့မြန်ရသကောင်းဆိုရင်မဟာသဘုတ်တရား၄သိန်းမှာရှိတဲ့ရည်တွေထက်တောင်များတယ်လို့ဒီလိုမြတ်စွာဘုရားဟောတယ်။ရှိကြခဲ့လာပြီအဖမှန်မွေးပြီးတော့ဖမှန်တည်ခဲ့ရတဲ့ဒီအဖမှန်ကိစ္စတွေဘလောက်များခဲ့ပြီလဲဆိုတာကိုဒီဒေသနာနဲ့ရှင်းပြီးတော့တွေးလို့မရဘူးလား။မြတ်စွာဘုရားလက်ထက်ကရှင်တိတ်တာဆိုတာရှိတယ်။ရှင်တိတ်တာရဲ့အကြောင်းအော်သူရှိတဲ့နေရာကိုမြတ်စွာဘုရားကြွသွားတော့သူကတဘာတဲ့သတင်းသုံးတာအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့တောင်ထိပ်ပေါ်ကနေပြီးတော့လှမ်းပြီးတော့ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ပင်လယ်ကိုလှမ်းပြီးတော့မြင်ရတယ်အဲ့ဒီတော့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီကိုရင်ကိုမေးတာနော်ဒီပင်လယ်သဘုတ်တရားကိုမြင်တဲ့အခါကျတော့သင်ရဲ့စိတ်ထဲမှာလူတွေးတွေမြန်ပေါ်တော့လို့မေးတယ်ရှင်ဘုရားတဲ့အဲ့ဒီတော့ငိုကြွေးရတဲ့မျက်ရည်တွေဟာဒီသဘုတ်တရားလေးစင်းတဲ့များတယ်လို့ဒီတော့အဲ့လိုစဉ်းစားမိတယ်တဲ့ဒီတောင်ကောင်းထဲမှာနေတော့ဘလို့ရှင်းသားပြီတုံးဆိုတော့ဒီတောင်ကောင်းထဲမှာငါ့ရဲ့ရုပ်အလောင်းငါ့ရဲ့ခန္ဓာကိုကျင်းဖန်များစွာမြုပ်နှံခဲ့ဘူးပြီလို့တပိတော့ရှင်းသားမိတယ်တဲ့ဟောသူအချင်းချင်းဖတ်ဖတ်ထပ်ထပ်တွေကိုအများကြီးရှင်းသားတတ်တယ်နော်ဘယ်နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်တခါတမတို့အချင်းတို့မြုပ်နှံဘူးခဲ့တဲ့နေရာဆိုတာမရှိဘူးနေရာတိုင်းဟာကိုယ်သိဉာဏ်ကြီးပဲလို့နားလည်ဖို့လိုတယ်ဟုတ်ရဲ့လားအချင်းကာလနေတာနဲ့မြန်တာလွန်ကြာခဲ့တာနဲ့မကြာခဲ့တာဒါပဲကွာပဲတော်ပေါ့ရလားဗျအေး
Kerja macam apa? Nampak tak ada yang mah? Aduh, tak tahu dua di tiang sih. No sila yang lelah ni ni apa? Apa mana ada mui ke tiga ni ni tarik? Aduh, coba dah sih. Nah, ini orang tiga ada awak baca video. Kamu pesen ubu dan, tiba pesen ubu dan, siapa dan pesen ubu dan? Nah, gada tiga tiga. Tiba apa biar? Eri lo ni ne ne tiga ada sila yang lelah sado kalab balo. Dukan pesen ubu dan, siapa dukan itu? Kansa ke bula bir? Tiap-tiap pesan dua benda, alam cinta kedua ni, khadir ni, dukari ko lewe, alam cinta ni dukari ko jinjo nana, dekat ni, ajaan, oya he ya lah, kaya kedua dukari mesti hula, sih no, guya cuya, dekat ko temen dek, cemen dek, pulang ada sih ya lah, mesti hula, nari lo dukari ko, tiap-tiap, cinta ni, kedua ni, sesiara, susiara, di lo dukari ko nari ubjo, nari lo dukari ko lewe, pesan dua benda, kansa ke bula lebi. Piada na, piada simu miumiu gula be, pesenu buda, kansa ke bula lebi dia, wah ma piada siari, ya ji, tu ya cium ya biru, piada simu ne pada biru, doka ya kau dari, kansa ke bula bi, masuk naya kansa ke bula bi, kadet di wudika, dengan ini gu tu buah si ke bula bi dia, ha, tuaya le, tikana ne, na thaidan ne, miji lo, apa itu ano, tu tuaya bo, tu apa ya lah. Hello, paman terhadap sini dia terbawa dia hari itu. Ya sahaja, pom-pom, pom-pom. Puna-puna saya di media desa, puna-puna tiba-tiba haranti. Anak guni gonjo, belu songtam itu. Bagian salah dah, puna bawa ya, na puna-puna. Saya di buri penyor, na di bega babi itu. Puna bawa ya, na paman terhadap mesti punya longa. Bagian sah, bagu lada jambi itu. Nah buri binyo, lonyam binya ciri pokoha. Nah buna buna, paman tada, na saya di, macam siapa buri? Nah suluraga, nyanyi ciri pokori ha. Apa paman tada macam siapa cawang dia macam dia, lanjang amma. Nah tu orang dia aku siapa biru, ti biru. Nah paman tada mui buat ada ni dia aku teruha, selesai awal, lama ni ada hilup jora. Nah ujian apa paman tada, macam si boni dia di dekat sel lebar ni rajin aku, selesai dua jenis solusi ye. Palua marong solo. Megan, na Megan siapa? Di mana Megan lo dah layak orang? Megan salah dah, apa nak bawa ya? Na Megan sura, di mana cakap aku jahsi deh, jauh si deh deh, lanjang aku siapa biru? Na paman tada macam siapa? Tu cuci alu, na paman tada macam si deh ni tamu di tu jauh tu hari lo tamu orang. Kau dekat mana tu jenu? Di mana cuci alu ni jahre lanjang lewe? Tapi Megan siapa lanjang lo jauh lewe? Meluai bahu, duduk bahu, hula. Tapi bidang dia lewah lu jauh ini le, meluai tu tu be. Naku kena ya jauh gu, memang kengan tiang, cuaca atau jah. Jika nama si boni dia terbawa dia hari ya puma, memang kengan ambi, maya lai de, maya lai de. Ada apa si dia rusuh, nama terdip si dia po, hula. Eri nama terdip gu, naku mimiru si yang cuaca le ni ama. Alagah ni, alagah si lada terbawa masih. Cuaca atau mana si dah. Eri cuaca atau mugu balu jauh melu, nama wajah ma, mungkin le cuaca atau mugu. Hola, ini lo cuaca atau dekha madri sih sih dalam segelaga tinggi mu susai mu sure, tamadi meyahula, ya, elaku bakom lo, tamadi, tamadi megen tamba, kalau ni dia logo megen sebanyak tu esah biru, nale boleh, objana malungel ini tu, hola, sebanyak dia tabawa dia ya poma, no timu tabawa dia tu kure gudane tiya melo suru darah mohono, dan dia lah sih de. Mian ada sih deh, nenek ada sih deh, jadah sih satawa ada sih deh. Dua jenis ada bermisi ulah, sih ya no. Pepsi cinti aye boma masuk, ama angka, boleh mesi, siswa cemerlang, no beja mabiu bene. Si ni deh dah ini tini mesu, dah ubah lo koro, tamadri, hula. Eri tamadri sih yang asai dah ubah koro, tamawayama. Eri lo tamadri ni tamawayama ni, pang biru lo lo dekama, tamadri sure tini mu mian ulah, ya deh. Eri dini muiya dekha ma, tu ya sena mu jansi muli deka, lom dia ma mala de, nama dengan bang, no, eri mala lo, belu som si si cham lo, oh si bolar ya, tabawa dia dia, pogo nta dawa tabawa mu bu, tabawa dia tetet lo, nale lar de, mien lar de, ti lar de, eri aku nama dekhi, hoya la, si bolar ya tabawa dia dia, no, si bo biro nama siro aku, tab biro si dah lebe biye masih u. Nota tak biru apa sih biasanya? Enam hari biru masih rawuh lo.
အဲ့ဒီဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သဘောပါတရားတို့ရဲ့မရှိတော့တဲ့သဘောပျောက်ွယ်ပျောက်ွယ်သွားတဲ့သဘောပြီးဆုံးပြီးဆုံးသွားတဲ့သဘောကိုတိလာပြီးမြင်လာပြီးရှင်တဲ့ဒါပါခေါ်မလို့တမာဒိဋ္ဌိမှန်ကန်တဲ့အမြင်ပညာမဲ့ခင်နှစ်ပါးပေါ့နော်အဲ့ဒီဦးဇင်းတို့တမာဒိဋ္ဌိတမာတတိတမာဝါယမတမာတမာတိဆိုတဲ့တမာတိမဲ့ခင်သုံးပါးရဲ့တမာတိတိတမာသင်္ကပ္ပဆိုတဲ့ပညာမဲ့ခင်နှစ်ပါးရဲ
tila megen tomaga. No dia amatomi shifu dega sabiro. Pizum on palo tajaro. Choza choza biro tajara. No de gay ujino logi to biomasuloji eh. Tilo. No dia wana logo asai biro. Choza ni rechima. Tila megen nega leve. No jizo ni re lo msuaula. Izo ni rave. Mayone jodim shiu. Mayone lo dim shiu. Mayone the muyan jamule. Mishiu. Tamatengaba. Tama wasa, tama gamanda, tama aziwa, tilamakin tumale, piso. Adabjoma Luciano. The deed the chief mamanganga, talai dai, megan shibaga, a joe when beat up shibo darago, maduyaula, duyare, hoyala. Adavaluni da don't know Milusia. No dear pamanta tapsindiare, senior de boata diago, shesaido, chularao. ကိုတိတိဖြစ်စီမတိတိဖြစ်စီနားမလည်တိဖြစ်စီနားမလည်တိဖြစ်စီတစုတစုကိစ္စကသူ့အကျိုးတရားမှုနဲ့သူသွားနေတာနောက်ဆိုရမှာဆိုကျွတ်တို့ယောဂဖြစ်လို့စီတွေပါတွေတောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီစီကဘယ်ယောဂပုဂ္ဂိုလ်နောက်ဘယ်လိုတက်ပြစ်တာသူကဘယ်လိုဆွမ်းရှိတာအခုခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာဘယ်လိုလေးအလုပ်တွေလုပ်နေပါပြီလို့တရားမတော်ဦးဇင်းတို့သိသလားမသိပါဘူးကိုတိတိမတိတိစီဘိုက်ထဲရောက်တော်တယ်နဲ
Nadinimu, Mamangangan Timu, Dari Hatu, a low layout. Not the deed lezzer, Tajin, Swan the Dijam, Shibobi, Malavi Hula, Lame, Hola, Logolo, Meloga Bale, She dime, she dine, three tabiro, Nilai Pope. She dime, she dine, Mamangangan, Titi, Titi Biro, Nilai Pope. Not in a Mavino, not the Ato de Sura, not Tiny Kali Malade, Wayama Sime, Lu, Twitalum, Bizomo, not Janet Chinema. လုံးနိုင်ရေလုံးနိုင်တယ်လို့ထိုင်နေချိန်မှာအများကြီးပို့ပြီးတော့တော့အကျိုးရှိလိမ့်မယ်။အဲကျန်တဲ့အချိန်တွေကလည်းဘဝပဲလေ။ကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာတရားကိုတော့ရှင်မမှုမရှိဘူး။ကျန်တဲ့အချိန်မှာကိုယ်သတိထားပြီးတော့မနေဘူးဆိုရင်ကျန်တဲ့အချိန်မှာကိုယ်ဘယ်လိုဖြစ်နေမှာလဲ။သတိလည်းလိုဖြစ်နေမယ်ပေါ့။သတိလည်းလိုဖြစ်နေမယ်ဆိုရင်တွေ့ကြုံလာတဲ့အာယုံအနေထားပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ကြည်လင်တာမ
ကိုယ်ကတော့ဘာလို့ရပြန်ပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းရပြန်ပြီအဲ့လိုဖြစ်နေတာတော့မဟုတ်ရလားအဲ့တော့ကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာကိုယ်ကတတ်နိုင်တဲ့မြတ်တတိထားပြီးတော့နေတာဟာထိုင်တဲ့အချိန်မှာအရင်တတိရောက်ဖြစ်ဖို့အတွက်အာကြီးတဲ့အကြောင်းတရားတစ်ခုဖြစ်ဘူးလားဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်တရားတွတ်တက်တယ်ဆိုတဲ့လူတွေဟာများသောအားဖြင့်ကျန်တဲ့အချိန်တွေကိုထိုင်တဲ့အချိန်နဲ့တန်းတူတန်ဖိုးထားပြီးတော့လ
ဒီကိုလည်းကျင်းကတော့တတ်တတ်မမထိုင်တာပဲဆိုပြီးတော့စိတ်ကဒါကိုအများကြီးအာယုံစိုက်ဖြစ်တယ်ပေါ့တော့ဒါတောင်မှတော့လွတ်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 သွားတာတွေအများကြီးရှိနိုင်သေးတာပဲတော့ကျန်တဲ့အချိန်မှာကိုကအင်းတရားဖြုတ်လိုက်ပြီဆိုတာနဲ့လွတ်လပ်သွားပြီဆိုတဲ့သဘောမျိုးကြီးများထားလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ဘာဖြစ်သွားမှာလဲလွတ်လွတ်လပ်လပ်ကြီးကိုပဲလောဘဒေါသမောဟတွေကဖြစ်နေတော့မှာပဲဟုတ်တယ်မဟုတ
ပြီးတော့တတိကထားတဲ့အလုပ်ကိုလုံမသားနဲ့ထိုင်နေအချိန်မှာဥပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့စီထဲမှာကျင်းတတ်မှုကိုရရှိလိမ့်မယ်ပေါ့ဒါကလုံငယ်တွေအတွက်ပြောပြတာဟုတ်လားတရားဘာဝနာလုပ်ဆိုတာကတော့လောကမဲ့အချိန်မဲ့လုံမယ်မလောကမဲ့အချိန်မလုပ်ဘူးလို့ဒီလိုမျိုးသွားလို့မရအောင်နောက်ဆိုရပါစို့ကွာအဲ့ရထဲရွာတဲ့နောက်လုံငန်းကိုင်ငန်းမှာနေရတဲ့ဆိုရင်တော့နောက်အမြဲကြီးမှတ်နေဖို့ဆိုတာတုံတိုင
ကိုယ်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 
Hawila. Tayamino be the Motorando. Yamana Ato Daniama. I didn't need Hali de Gule. Tibu Lora. Dobjojanava. Tilo Kanama Chinese at the Mama Diari upon Madri Tara in Tara. Megansa letter Abuna Bawaya. Not upon Punabuna, Pamanta Tempsi Chinia, a Chowndia. Hola. Takataka Chinese at the Mama Diari, Chongin Wood. Alumimia de. No chinzing, who chinned only Nale Tabu, Shurabu, Diga Piorava. Hoyala. But I would know yes of your edited Nari who beat a noma. Rosoda Uriya Pona, Babshitan Shuro, but I don't know Dido, look, Dilo Madan Dentai. Hola. The Didi the Nariga. The Katamaru was in Oye, a near Talego. No shoot on the Mua, Nabi, or Senna Bido, a Dinyango, Shibosi, Nabo. No Boama. Taka Taka, Chinita, Kisari, Loud Dom Yaro, Shurabu. Yanji and G. the law, send that day and send that at the law, Yaji between Amula. Do not know. A little Takataka Chinidari was in that bureau. Menying with the Bula, Mato the Bula, Maja the Bula, Loco, your main ambition to the common, no? Adamola. Takataka, we want the Arakisa, and we want a kiss out of me, the one of Zuma, the Bido, Chaham, do wow. Hola. And I'm a low, no Ume at a doka. Hola. Najinka at a doka. Not the Sumame Toka, Ariara Balado, Sincerely me, Takataka. Oh, yeah, Tajamino be the Bondromano. T Takataka, Chinity, look, yes, of Yahobjare, T the Nalego, Kuya Boama. No, not Doncha Biro, not Adinyango, Tanwegago, Tetan Zime Solution, Amyaswa, not than the Awatoka, Lumia, Yi Juda Denema, Taugu, Junaima, Hola, Tajam Alona be the Bondromano di Abamara Sure, Dia Lagainta Biro. No, Mimi, Mimi Kanai Jango, Mamanganga, Tia Mio, Josa Ato de Longan Zingo. No son of Sada, Josa Ato Ja Yimjin. Many a Punyam Yanibang, Yamo Punan Yare. To the only Pijavazi, Luzino Sanabu, Birdinia. Be the bond to the one who Josa Ato Tajaya, though. Tana, Dila, Tamadi, Pienya. Kudu Gamu, Suzu, yes, from the Dijang. The Adivido to the Menya, Punyam Yanibango. Limian Tocham, Yamo Puya, Sego, though, who. But then now, I'm so, you just go, yeah, the tea.